Diferencias entre un taladro y rotomartillo. Un taladro se utiliza para perforar agujeros, mientras que un rotomartillo no solo perfora, sino que también realiza movimientos de martilleo, siendo más eficaz para trabajos en materiales duros como concreto. Además, el rotomartillo de este modelo tiene 21 niveles de torque para ajustarlo y 3 configuraciones dependiendo del tipo de trabajo que vayas a realizar. ¿Y tú qué tipo de taladro o rotomartillo prefieres?